Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri çok basit peeling tarzı bir karışım maske yapacağız. Gerçekten malzemelerimiz çok kolay. Limon ve şeker. Bu limon ve şeker yarı peeling yarı maske tarzı olan karışımımız cildi pürüzsüz yapıyor. Aynı zamanda sivilceleri, siyah noktaları yok ediyor. Cildinizdeki tüm lekelerini de arındırıyor arkadaşlar. Gerçekten yapımı çok basit, malzemelerimiz çok basit ama sonuç gerçekten mükemmel. Şimdi birlikte yapalım bu maske tarzı, peeling tarzı karışımımızı. Şimdi evet arkadaşlar, başlıyoruz yapımımıza. Şimdi bu limonu bu şekilde alıyoruz. İçerisinde şekerimizi içerisine bu şekilde batırıyoruz. Ve şimdi cildimize şöyle hafif biraz da suyunu çıkartacağız. Şimdi temiz olan cildimize muhakkak her maskeden öncesi cildimizin temiz olması gerekiyor. Şimdi bunu da bu şekilde yüzümüze şöyle hafifçe masaj yapar gibi uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle her tarafına bu şekilde şeker bitince yine aynı şekilde batırıyorsunuz. Aynen bu şekilde yaklaşık 15 dakika cildimize masaj yapar gibi uyguluyoruz. Hafif kızarıklık olabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Ama limona alerjisi olanlar önce küçük bir yer, yani vücutlarının herhangi bir yerinde denemelerini öneriyorum. Belki çok şiddetli alerji yapabilir. Bu şekilde 15 dakika bekleteceğiz. Bunu her gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Cildiniz yumuşacık, pürüzsüz. Gerçekten olağanüstü bir cildinize sahip olacaksınız. 15 dakika, yaklaşık 15 dakika masaj tarzında yaptım arkadaşlar. Şimdi yüzümü ılık bir suyla yıkayıp geleceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım geldim. Görmenizi istiyorum. Gerçekten pürüzsüz bir cilt. Yumuşacık. Şöyle elediğinizde sanki böyle bebek cildi gibi. Ben her gün deniyorum. Her gün yapıyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Yarım limonu 2 gün kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dolapta sakladıktan sonra hiçbir şey olmuyor. 2 gün üst üste aynı limonu kullanabiliyorsunuz. Bugünkü videom da bu şekildeydi. Bunu muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.